Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Ibu Maenggi Ratok Tangih di hari tua. Dek nasib jadi santangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim bunuh kanduang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluh anak digadangkan maradai dirantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak jesia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nentio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun bakanda laba bari. Sekali minta ketagun mangganyong siginyang tibo leno maenggi di bueknya. De asyik di rumah tanggo gilo mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rangkampu yang ditenggangnya. Akia kala mudo lahu saitu datang lemah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih maruang panjang bahilau Ratok Maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongane. Siko malonja anak baji menyipak coki di babak. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di bandar tunggang. Ilian yang tidak bermuaro babaliak mudiak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Tarado lunsana kamanakan hati na laki-laki kanji. Memandang je sidik matu bertanya siapa taharam ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenaga kuat sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatiangkan sahalai daun tak bertanam lupo je sako je pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih je doa jen diarok mak konan menjanguk mengapan. Malang banana si Maenggi. Di dunia sansai lanyato dia kirai balai suak. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jupidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Adang kisah dan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku adik kanduang dek Maenggi saibu balai nayah sabaku indak sabapa. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jokurenah balai nurang badun sana. Kalau Maenggi putih kunyang tinggi semampai murah seng yang berjalan taryo alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua keritiang tangguang tutua na lunak-lunak lambut. Balai mbana cuma adang. Bak gala imbawan orang, ota gadang sarawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekan yang sampik telinga kaciak sungit kehiduak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Semanja di dalam paru ilah nampak takah karingkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah gelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyuh ujung bareh. Tapi entah apalah maknanya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namanya. Samalam pajar pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujua badan tali pusik melilik bau sengyak tangih tak terdanga. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamuruah. De asan namu babarikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota juga gadang kato. Baabana jalan kisahnya lekok-liku hidup madang. Basugiro sultan mandanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi. Bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragonya.
Bukan. Tapi basuo macam nantigo manolah jinih nantigo. Pertama elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah pantang susui dijamu tak kunjung pudah. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indak bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru saya rangkini ragam dan lalun ketinggalan tak pakai kemaripai. Baitulah juo jo manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapiling. Tansano umpang salacik kok kan 2 putih selampih rumik membilai memapahnya merasa tak mungkin semparono. Mari tu bilang cik-cik stan dietong mulai dari aso dangar sultan jale-jale. Nan pertama keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cacik kata. Basuo dalam kacika, kok lai asanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan beduo. Nah, sudah tu pulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik di kilia di Gorinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan pengawisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang tampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Mbak bantu tuangan loyang kekian pulo bantuannya lilin. Mbak aragam irama gandang baitu lenggok tarinya. Di sana pendengar, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak ado badidik kena nelok masyarakat lai berasiah. Namun anak rusak binaso indak mampe bangkang gua. Maka ada semacam cielai ulu bala pangka penyakit, yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastan. Walau ramuan kayu rikia tukang dari pandai sikek rumah model potongan kini. Tapi pondasi di tanah Rawang dimalah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo joma adangko. Tokoh cerita kasenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah ilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang disuruh sekolah tak ngerajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain 2 minggu balo orang gaek lama sakicua. Dilihat lingkungan pergaulan. Bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo barek tekida. Ikulah na membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai lah tuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nan bakaji. Silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampainya lah gadang iswa jadi jelatang kecang niang silang kaneh dalam nagari sasaran kutua orang kampuang. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu, isuaknya di hari tuo menjalang tabuah kebagua tinggal serimah sisoidwi. Siko baputa baliang-baliang, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Mbak tabu manih kaujuang hari petang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak saya kisah maadang nak nyato riwayat ibu danga dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek begitu. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau 5 tahun. Singkek peminto ayah kanduang aja sampai takaran sudah mati nanalun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam kareh. Malahan utang batinggakan ongkueh perubek kiri kanan. Luas sahalai kain bugih sebantuak cincin batu wakia. Itulah warih banamokan ketando manah dari ayah.
tinggal lain dua je bangkalai bakayuah hidup semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batuhua tapi kain arok yo anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan cie pedusi. Sawah lai di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah de mamak nempang gadai. Balimpi surek pendalaman tetabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang ke Masuk. Di tahun 39 Perang Dunia laba pancang buncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hidik susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa galik basuwo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai naisi kok tinggi maragang nanya gilo menginyah je menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat semisa anak baru lesak dan tidak senang dia merintang mengaca suuk ida. Setantang diri Mak Adang mandeh bansai bapak tiadu mamak nan sorang bersilengah bako tak dapat diarokan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana turi masiaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak joa ke dirintang. Padi takaka disawaknya karena dia orang digagainya talu ayam nanacok bana. Dia acok orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampung. Lalu ditanya anak kandung disudi lalu basi asik ke jasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam bademi Allah mandeh indak picayo lai. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masiak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya tuanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakitnya alau rabi saseyui indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangkota kaca dek litak mangkota rabu. Ulah dek bansai jam musikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juarato ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari pituah jenasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambo mendeh. Waktu berjalan juga. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juga tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karemaja lah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancanang di muka camin. Suaro parau-parau basah sungguh membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo seluah pido mandek nantuo membimbiang anak kena luri. Ibarat semua metu aji aku mastan. Nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondoknya. Tan sano itu nanta jadi utang jualah jadi bayar tampan berkuju inagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabui tantang sekolah baru masuk di kaleh limo sekolah desa masa itu. Alu la tahu tu libaco alu nabeh caro beretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanyo pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hinggo maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kadudua jo di legaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncung mandehnya menyuruh anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah nan dibaca mungkin sekadar rukat tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jainduak makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh babukul 10. Nan sungguh baraja sile laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalo runciangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jari lantiak langkahnya kadam taguah pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak dua dape urang tiga dengan lalimo menangkuk bana antinenya.
Tasabui ragam kesenian saluang dendang pupuk sarunai tambua tansa telempong paci tari sewa tari gelombang langkuk jarandai tari piriang sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja dek cancang kenduo sagara gai kepanan duo salabuhan bayi yang laya jebatin samo dituntut pagurui. Musim datang tahun baganti maadang barang sui gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi rang parewa. Awak tinggi gadang bakaka tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala alau ambek silek bayang silek kumango memutih segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membulihkan. Antah yo antah mutido konon cerita kece urang jo harimau memutih silek bercubo di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya 3 gadang-gadang. Nan sikua samui taranggo saikua kelupa abat tuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai 3 sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak raju. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko ado 10 orang bertanya, bahasa tantang adu ayam. Biasa buang biar memupuas tentu menobi dek beliau juaru orang imbau kan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku digalanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya bana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke bacuah arih negara kalah menang. Komadang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau madang ka barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narang agam. Anduang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kini usuah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hangok bagarau turunanya yang suok golek ke kita. Disapo ndak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonya. Sepanjang kecerang sia itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lai menanti masuk kutikonya. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahambiak sakarat kurang namukan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mandeh. Sinalah masuk kutikonya malapeh jo doa-doa membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid mabisiakkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh beranak lah nasib di anduang gerai. Maadang malantiang juo marau di lapiak kuaju di jo ampuk mendayo. Semalam panjang tak nyo pulang ditambah pulo sabari suak si anak alun tercogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dilipua sajo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah ku bingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang nalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang gerai. Di tahun ampe puluh 3 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allahu Rabi sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara ranya disuruh makan nubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemenggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi senindang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah negariko itulah masuk peliang sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu Nagasaki karena bematum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat mau lang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah namakan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Nanggai pantang ketinggalan satu babari hilia mudia menyandang suligi bemurunciang. Nan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samu. Padusi sabil muslimat memaci ube kaube urusan balik paroban palang merah tu namanya. Adapun alim ulama asik jekaji jepituah badaliah di Quran wajahidu fisabilillah mati syahid di medan parang loncong masuk dalam sarungko. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo aso hilang lu terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang, antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya stan, tabu dua sumangit masa itu antah dari mana datang bagak rasu di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pipih sari segala maha kecimuih kirentinasi bakain sahalai langkok disasah karyang di badan tumo setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente pantang maisok daun nanau rokoknya merek seginit pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiak pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk. Diangkit komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga bermiang pulau tambah berkibar marawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalik kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala hongema adang ba urang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nan kayo sesaran pang warando juga di sasaunya. Sialah orang ke menyapu tak kama bakeh ke mengadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirambah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak saukua. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapaikan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai taji je kuku nampak guno. Salak je kuku abasi dareh ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adat negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonya ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuit pun tarang senjang berbaliak kanan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi stand ragil kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah di jure menemukan. Ini golek latibo dinan data sardadu sekabe arek baimpun dalam TNI ciek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan dibantu upah dalam kampung parik dalam pagaran kokoh urang bagak papalalahkan.
Lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak di kungkuang di nagari. Pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu bajalin bekulindan membangun adat di limbago tagak nagari jundang. Sangke masuk darurat maadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung sitini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tirih kepala kampung. Mari pemulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menyimpang menyalempang. Walau tercecek di nagari merompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tabada tiak seciok murai tak berkicau. Niniak mamak hanyang sebalik di balang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencaliak di sudik mato sabateh binjang binjira. Ado banacik jodoh orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega, nya menyipak sebalik bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang tak talandiang. Tasabab mula-mulainya dikaji ulu pengkabala. Ulah dek kasa mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicara. Sinan lawangki simbabanyo, dasar orang bulkuak sejangka tersinggung lebih abakan pari jepaga diondok. Adapun si tinggi nangko orang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sadang berminyak intayan mudo dalam kampuang buah mulik nembujang-bujang. Maku talinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai bala buah-buah keto-kato disangko indak kabaa kudian baru menyasa. Apalah garan katos tini katonya mencungko. Buat di kampuang nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan setuluan. Lagak juga ya tak menganyang cadia apalah keguno nyoko non bagak kapakayunkan. Nan paralu derang pedusi uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tua orang pedusi. Setantang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk semparah hurang. Adang-adang tibo eloknya tekana caro kaum raso sesuku Jawa Ampia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawaserak tuah jauh cilaku Ampia. Namun malonja anak abaji senjang sumbang sautannya. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembate. Menyelos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan taruko angku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Rancang bana ko mah pajaku. Ba itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu jema adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuah puncak canggunyo araso dilambai-lambai api dan bak kuliriak masuk iduang badarak-darak geramannya. Santano jorang kilaki disikau utang balangsaikan. Kalua barang simpanan tak laia batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumi berundiang di pedusi. Tapi nan kata wajib dijawab ko gayung tentu disambut jalan merusuak nanya tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai terdekau ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai bunyi lentibang bersautan di tingkah siamang rimbo sayuk terdengar luluang anjiang. Si timi tagolek surang matu nan indak talolokkan kaluah kasah sapan maranjak. Antah dari matu asanya tibolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok ju. Indak siapun nan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Ruponya stan semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talanganyui.
Pitunang menyuruh datang japui tabau tinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ayah masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi. Ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau bajalan surang mencari kapa ke Kualo. Hebohlah orang dalam kampung Bateba Gunjiang Jenagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubakkan. Taradok diri mak adang, janyo terapung-apung tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuang yang tidak digalanggang. Atau kabak halai, lasinan tibonyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran. Marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro juntuang nyogilo maitong-itong kasau. Carai indak sarak pun bukan. Tapawi indak betali tergantung di awang-awang lian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yusuf ini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang nang kambang-kambang arum. Gadih bau muan nambaleh tinggi alun randah terlampau rawi alih bangun selesai mato nyolindok ketaduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutua nyolintuh-lintuh lambui pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah pulo. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukih gambaran gadih paridah narang koto stan setantang diri madang rawak nang sadang budu matah ibarat semisa alang saro tabang bebega di udaro niat rao inggok mencakam ayam lengato alamaiknya. Maka diutuilah orang menelangkai marisiak maresik-resik menyerah umpan parapak jalan dan pasar nak baturi cupak tetagak nak baisi sepanjang adik nama pakai. Tertiba ku aja jangko masuk nyorundi yang berbalasan imbau ku alai basauti. Di dalam resah penantian tiba lah jawab barang sabalah. Sultan tak tahu kebalenya, aiko buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Bersabar Sultan dahulu paridah nak ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai kamalah berang diampehkan leno madang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih bau muan nambaleh lah cukui umua bersuami lain ukuran masa kini menanti masak di batang 30 halu letalai. Tentang jawaban pihak peridah kato balik mencari lapeh alasan bercari-cari itu pasti. Orang pun tantu lah mengaji. Bantuak petongan kami nantu jininya orang kesumando dan Mbak Intan bekarang loyang jauh lah panggang dari api. Nak adang tahu itu, mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat dilenda orang. Dayo ubilih nan tedanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu ketagun langkah setan. Di siak anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jobatin. Jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang bersuko-suko jodahan sinan besuo barakaitnya. Garai empam memakan ndak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu Samparono tiba dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging minta ayah menjadi darah bibit cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang mambiak nanelo junan suci letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati mak adang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabar sayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siriah sikutar petarimo. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang mandeh kayo bapak betuah mamak sambah urang pulo babanso keturunan.
Anak rancak minantusan tiang bak cincin laki kajari matu piruh pengerangameh selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda sumarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk kutiku alik jatuh, paridah agak berubah jauh jesipai biasa. Muko kusui ilang gairah di madu-dua dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan ninda lalu batanggang matonyo tagak pencarian disapo haram berbunyi ditanyo haram menjawab. Indak bersabab bakarano tibo tangi mengungu-ngungu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saisi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganyo antah keulah dan mempaneh lalu di jalang dukun kampung. Baputa papean limau baromba agia di piriang. Sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke makajato. Ubek lake saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit nanalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua percayaan. Ubek masuk asimek lake jangan kencegak makin parah. Kini mama kiak tiok sanjo gilo menjujuk-jujuk abuak merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya, maadang. Menurut angku dukun pengawisan, iko si jundai narang lapeh gasiang tengkurak nembamain. Isi banak raso baputa tali jantung disentak-sentak wara kekuait manhankan. Tak ada ubek namangkuih salain baliak kena nasa. Nan membari ke manarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke madang. Hendak terago pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah ube anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya ditangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan menanti. Dan bak pucuk elam menjulai na ayah semua membasuh na licin kilek lah datang. Baru laki lima penama alun basambuang dan kedua bak kinci baranti tagak cuaya tepakok tanik kini babaliak bak semulung. Paridah cegak samparuno. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widuk paridah berpindah tangan. Dulu sekutaran menungkai kini maadang menabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahanya mak. Tapi stan, iyo lakawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nantak rila nan punyo raso tepaso. 6 bulan masuk lalu paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuaknya panjang indak pandain guntiang surang dah. Maka baru belah kian kamari di jalang segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto harta Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit paridah pai dahulu membawa luko laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masa darurat stan. Parang jenika jasa kutu sampai menjalang penyerahan di ujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adonan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonyo sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram di silau. Keditanyo makai beliau, alah bara bini madang gini ko. Sambil mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo madang, itulah inyo si Hasan Pawah. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh berkain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Nanggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tibo dan bagak kare hati malala ke kampung orang melampau wateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk diakah.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudiak ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matumbuh semua di siang beranak mengko dibuai. Sadang sami di liang batu lai tak mati kelaparan kono lagi to manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampan tangan anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balo. Sirasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuah meniti jembatan gantuang. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekkan duang. Taradok dari Maadang mencalia urang ondoh poroh batundo pai marantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenyo. Mungkin di alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tido. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tak namo tahu. Makoringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulolei para joladang dikanehi sawah pusako digadaikan. Indak siapa mahalangi awak kan nama kece urang menggadang bakatodare. Ditambah jua sialapau di sinan ulu matopitih. Tampik bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58. Angek negari Moso itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namonyo simbolon memacik kampua. Di salatan gumanta pulau benamo Dewan Garuda Nawawi bucuak pimpinan. Baim pun murang nembat 3 mu pakai di Sungai Dare. Sinan talewa PRRI Tandiangan pusat di Batawi mamak disanggah kemanakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigiah surang karengkang baradu tuah semut tuah kaparang juo tuaga. Adapun nagari Moso itu ibarat memancang alet. Samo bagara tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh jela yang siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh punado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya oleh tadanga. Surang sajo nan tak peduli mudia lalu lihat tak singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokinium. Mairiang di Ponegoro malampih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kepatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyosupulo bunyi Mariam bak karuntuah kamasu apa siapa paga. Nadaik menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patut disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak bermulai operasi badai benemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak berserak darah tapi rimbo cabuah labumi Minangkabau Bengkalai lamo bersudahkan. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main saimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkuk senjato bari ringan punyong pesawat kapatabang urangnya bertuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punya galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banomolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala 6 terkunci pulau. Kan 2 main barek sebalah hakiannya urang memutuh to kaba alai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo abih damai juga kesudahan. Maka ke tengah cara norasa samo dikunyah Siriah Pinang salam basalam masa itu. Kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baitu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam orang kampung Bamukuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso manggua panjang rasio pentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh mantan nasi jabaka. Kode isarai babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate hapi di bawah baro cobika hangi tengah. Tapi lain si baik cerum adang stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan konco areknya. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info dibarikannya. Mulai dari jenis senjata saat ketika pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampik penyuruhan. Sadanya bocor dari Maadang. Ota dilapau mencaracah gilo menyindia mencumeh hurang luar sasaran gunjang. Kata Maadang, tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badan puang keok jo kesudahannya. Pengacuit gadang Sarawa nasirang kampung diampuah nyolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasai kedek kalian pemerontak, indak malu semelunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lain. Mendanga kecek balampang-lampang angit telingo orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marape. Laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit latadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran datang datuaknya banasiak dibari pitua aja paringe. Usah kecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang indak pendeka dan tak bulu istan nado langit di balik langit awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih. Malah beliau galak gadang mengakah manilin sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua. Kuyo balangi di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buang mbaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku. Dia orang awak ku kecek gadang ota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya. Alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandi yang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah. Komandannya pai bayapui bambiak kerang semando. Barajo kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok. Bakukuak di pantai barat separuh Minang di Lutoknya. Tiang bungkuak datang malalah istana habis taparunnya bakal di Camintarui. Rajo ijo antah kemana sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balantak engkau datua silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah. Kudian datang ulando diopor ke tanganipun. Lah merdeka dijajah orang juo baruangku. Patuilah punya senjato basoka nyo namukan. Bakso kanana, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertua tu. Sinan menjawab engkau datua jelunak ketua mencucuak mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo pulo. Hasan, lai koh sultan tahu mangko kalah tiap baparang. Ayo dek pengacuit garang Sarawa, kecek Madang. Capek engkau datua menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun bayi. Kemudian pada satu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama tempek batanyo memberi nasihat je pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Bakato Maadang masa itu, kok buya kabakatubah cukup di surau di musaji buya. De orang berpengalaman buya terima singang saja mangguak-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat baleh. Maadang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bakini tak den picayo ke jiru doh. Wajah hidup fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarabu yakini laidoh dibanding ngarimau salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat dilalah, disuok bisa dikaja dikida bulia diuru. Nan rumi musuh di belakang ngasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo labih cilako musuh-musuh dalam salimui munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, dan itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antung ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muka nampak kelihatan. Tengah malam pukul 2 bale maadang tersintak lalu tekana mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umur 40 halu langkahnya nantata ruang indak marasai takui ganta. Tapi sajak mendengar kecek buya tengiang ngesiak engkau datuk raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenaan. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke Citangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendengar kabar saya orang ketibu malam misuak membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api bakih anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pengulu dibawa lalu alim ulama balecehkan cadik pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tiba orang bagak menyudahi parang berjawak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso taangi. Cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samu dicaliak makanannya. Bapasan Malin Saidi. Sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi. Dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya itu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin daulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau wambek sampai menamai juari mau. Menuntut kinyak jangguik. Sampai semoto ke dikaji dek basi indak telukoi di api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi saja maadang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menempuh jalan surang-surang surang suok surang kekida. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah digagang itu nalarang nampantangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong nan besaru namo dewa malah ruponyo siria nyato kat piala-yale. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang nan kawan tetap bakawan raso bakari badung sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua itu sumpah persaturan ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan di siko Sultan Balabuh Harila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka bulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salarui salamun nangko buek di ranah 10 koto disalingka kaki singgalang tak ada bakihnya takwi. Alung galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suri betawi bukit dan duo sinan maadang kok kabului. Mengecek beliau semua surang. Sajak delaya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabui nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagan suri. Jangankan kalah tiri baco podo saja oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lasayah di ganggaman baitu ada Maadang. Terado Sultan Rajo Api biarpun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samiang haram nak den takui satapak alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampinan daripada itu Stan, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, mako tarado urang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana taruminyo, manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak sanjo berpikir kareh indak takalok semalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak pesautan sinaladake ketu putih. Padu awak lagu ayu kawan elok diganju langkah suri mengalah kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sapucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai kok hindak kumandan mendaramnya. Lalu bakame hanyolai ringan tabau barik tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu, naik oto sebuah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia panggilan orang kaidir namu asinyo bagala Sultan Pangeran Siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kakok kadiawai siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun marasai macik pangkua, menggaleh alun biasa bermodal berpokok indah merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api bak caleg sadang kampanye. Ubeknya luar negari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegak. Dalam mak gadele tukang ubek berpusu kurang membali Maadang jadi cingkariak, ditolong membungkuih-bungkuih di sosok pitih ke tapi pakan usai lalu wakameh di lapau bala pehara siko salero berpuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo. Raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabau modal kenindak kadang banakan cia sedio manajuni. Tapi ka dipangakan. Diliek paduna laia peljo kapsul nan bagale, tapi hakikat sabananyo semi pidato nan baju lincah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko bana nan tak menaruah Maadang. Baso Melayu balepotan istilah siang ngepulai konon jegaya penampilan. Usahkan kabar pidato tagak saja lutui lagu ya gamang mencalia orang banyak siko Maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubah indak lamo di satu tampek. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara Maadang maikuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruih karana sidempuan di tapak negari ciek-ciek. Bima balai bima marau tibujo di padang bola. Marapek di Langgap Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kawing Put Aik Negara sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo Maadang tagak surang kini masuknya badikari sajalan juo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sumik marantiang nan cocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tapaham bana de Maadang suriah kenalah dahulunya konon pulo kecek rembanya indak guno pidato panjang lagak juga ya nemparalu. Mako dikumpual dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nendari bambu buto taruih kamanau rotan sonsang akar pilin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sumi harimau bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi
baju hitam segala hitam, kupiah sampiai ko kudu. Aka baha melilik tangan cincin nakiak sepanuh jari dukuahnya gigih batua. Kecek tak buliah baso awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah. Sabab ngaleh ramuan kuno asa dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam boto, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu hitam. Ubek kuai orang kilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang je salah urek. Pendeknya sugalo macam penyakit cegak je minyak kubu Jambi. Caranya digosok di mana sakit, dikundang ke manopai pantangnya jantalang kahi. Alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kancia muridnya lulih ujian. Lah coga mak adang kini. Minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kabimbang. Mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan nisiko di tapak balai cek-cek. Serbangan jo air joman pulau rajo je simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak mengurai bunga saku kini lah banyak entakana. Pada makan di lapau jua cuci gosok ke tukang dobi elok melah babil ni bana. Saya barek betungkek tabu kemastan. Awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua utak penaman. Maka dapatlah rundiang je sumirah. Langganan makan salamoko jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mendua kabun umua menjalang 20. Setantang ba ayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana, mului ringan garaknya lincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih jua orang rumah baliak balapau. Kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau, bukan sekadar berkucin dan main sindia kato bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai je menggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulau jando terletak ba anau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasar biaso dek sumirah. Ko awak tagak di pasia di lembai ombak lah biaso asah jangan sampai di guluangnya. Tapi kini baru bahsipai dibari babateh baparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi de ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali mak adang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Okatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka mato madang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu diturik malah pajako dia giah kato nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukannya meminta maaf sagalo pekatan ke maadang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Maka de darah lananya ke kapalo tabi suga bangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untuanglah takanah bana rugi malawan pajakete. Secapek belum cotok disembanyo lia pajatunyo tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Ndak lalamu antaronyo tibo berdua gedang-gadang. Mato sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mancam. Ko iyo awak jagoan ijan bagak di pajakete. Iko lawanang menseimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagat orang tibo maadang memasang kudo-kudo mato lia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae jueng koloto.
Beliau menggelek ringan balapia basi ke bawah tibu di meja bala duo. Secapek kuciang melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cekak di laman nama dan datangkan kaki malayok ke dinding oto. Dan di sampiang makanan siku mairiang sipak ke belakang baru ketagak terjelaprak. Walau surang lawan berdua maadang tagak alih saja musuhnya alun dapat balik. Orang tercangang berkuliliang dan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Ngan surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Alun sampai tenju bala buah tangan maadang lama nyonsong inggok di pangka batang hiduang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tumi maadang tapi ditantang tulang rusuak marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mairiang celai kini ya rantai disapunyo mendangyang-dangyang di udaro. Beliau sembau jua rantainya sentak sepinte lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rembagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjato surang-surang. Adonan bulek besi pipa nan picak pembuka roda. Konon pulo pisau jogolok padang kalewang bekilauan panin maadang masa itu. Tiok nan tibo kane daram mendakik makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka de alun teka de Allah muan masih berpanjangkan luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nan bugua mukonyo tambah berminyak. Sampai tibo datang tentara coba dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah berito ado pendeka tahan basi indak taluk kanai senjatu. Orang lain yang dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ado orang yang tahu kalau maadang orang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sansi jua rasul tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Sumirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu sama adang berbelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang kuliliang. Merek laki namo lah Harun kini pak kubu tamu sawa. Balik ke Raja Lamo berdukun memanto-manto. Membokak sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah menggalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan dan barubek. Macam-macam orang nanti bo. Ado dibiriang penyakit kulit dan gilo berubah haka tamakan upeh racun. Nengkanai santuang pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya sugalu macam pemintu. Minta tolong bakeh mak kubu saraiknya indak warek panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok bakal luak kini lah dapik bini mudo sudah rancak sudah gabulo. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tapnya barang bermerek TV jo motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 mampe datang ujian lebih bare. Mungkin resiko de orang baga atau membayar hukum karma akibat parangelamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercicia inyo dan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia nan tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua nan surang nangko takato kejam kena buah menakui dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membayi yang meminta buku tangan. Mendapat pasan core itu berputar tak madang. Nan kato mesti jawab kok gayong wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampu memilih antara dua. Jalan pasar atau jalan maruswa.
Iko na ditimbang sa habihaka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lemu meranmang menimbang berpikir kareh sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai, pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, bodoh saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang baitu tekan madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian maadang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masuk itu hari nan elok palangkahan, diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kenopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam, di parapek pagar di batin pagar laia siap menanti. Turun noto merek serasi maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3, 7 langkah sebelum sampai maadang turun lebih dulu sang ngajo mengambil cara. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya, iko agaknya wang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu, sarawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawih balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak berpipa cangkulong di mincuangnya. Sinan maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh maadang. Sinan tumbuh picayo diri, dan bali jaleh hurangko. Bah itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato sinan dibangki penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu, turunkan darah jantan ke jantung aku, turunkan basi karsani ke tulang aku, turunkan angin bubu ke napas aku. Kun kata Allah fayakun kata Muhammad Arabikun katanya aku. Barakallah la ilallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masuk itu maruntuh taliangoknya. Kini maadang menuju musuh. Lah dakek beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Menjawab beliau musuh itu, saya Mandor yang kamu cari. Menggaga bunyi suara paru bak bunyi buah pacah maadang takaran takui. Dari rambut lalu ketumi maadang dipandang-pandang. Nampak wajah reman mandua maleceh manggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nalaya maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik barano indak sungguh dicuku tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam para. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam maintai-intai tabah. Lalu wakato ang kumandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi surat dibaca, pernah diambil di Mak Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang terpasuh Mak Adang menekan surat sesuai perintah mandua. Penghabisan di ujung rundiang, Johari jo membulalang Mak Adang di usia tagak. Ayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuhan. Di saat ketika itu Mak Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjawab salam. Salam bukan sembarang salam, salam babiso dan balapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Mak Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Ndak terago minum bagai Mak Adang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ko iyo sampai aja indak mai dok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun katah sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasopani yang tagolek maharang-harang. Muko hangui harang tanganmu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alih bulu meringek keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagului Omareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonya Pak Mandua kanai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ana nyatu Mandua lah jangkang Mak Adang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah Mak Adang urang bagak di Agam Baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibualah sombong juta kabua. Indak nan kadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia. Itulah hinyo Mak Adang urang bangkang bungkuak seyangka indak tadidik basikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh maha bana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali haram puasa indak satu-satu apa pulai bakaroban menurut wirid pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mengana Tuhan umur semakin lari juo dosa lah banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenan nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayangnya tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima di pihak APAM. Maskapai Holando dahulunya kini lah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Bistamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Mak Adang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi boleh rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Mak Adang leki bini rumah di Bunut Baseokan. Apa je leh? Ibarat pemain layang-layang kemastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguang. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Mak Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan ndak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cilo orang menjaga kasir je karani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan waktu berjalan juo Mak Adang tambah berkibar. Pontennya elok di atas dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke dokter perai. Baitu mewahnya masuk itu.
Alun sabulan dinas Maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh kabun onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya Maadang dalam binaan diundang diberi kursus di Kader Jopanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih orang. Tamakan rayuan partai Maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas Maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan perlu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak tipik makanan anggang yang bercotok di siko bana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang rabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua Pelimuko di bawah lambang Paluari. Begitu pun dengan Sumirah. Dahulu bibi rampanggiakan kini lah ibu imbangannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini sama dinuangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang ngilo jo pangkek Sumirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun baktian tak dapat polarisasi sebab di zaman semasa itu menjalang Gestapo Kamalatu sikon di tangan dram PKI Maadang Talawain. Seiring putaran tahun politik semakin nangek PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai dan paralu. Cah rape, cah barisan undang ke kabun lain. Open bar rape umum bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lunggar sepilin masa itu. Hampir kesado komponennya lah hanya tabau arif mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamapinggalan. Maka tibolah saat jukutiko bangkak pacah biswa malatui. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65. Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiyahi. Mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh ba urang manang parang raso di bibia tepi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi sarwa Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat taruh ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi bang kamunih di Cakau Saduala. Ditampek resor Maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagara sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri Maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampung. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa nan terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu Hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikut pemuda Pancasila. Sadonyo galin samping-sam mencari orang PKI. Sinan baru Maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan bertumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan biang kakaroban. Secara mando-andok bajalan marusuk-rusuk bak maliang Maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh dipitih dikamehi. Barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunut. Semalam di rumah tanggo tidur nan tidak lalu ameh. Cameh gamang takuit punado rusuh nan tiap alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maka mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto Sumirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Entaro madang jo sumirah berila-rila laya batin tangi taserak ditasiun. Bapisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri surang-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulau dari rumah. Dikapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasih dalam mati menompang bertampek tinggal. Dia orang dan ditapati menulak petarang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takui tabaw rendong. Kini nagari sedang ngangek siko rezia tiok malam cari PKI jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama labadan kadibau. Jalan siang parut badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apalai, razia setiok simpang pondok rundo sepanjang jalan, kojolah-kojoh. Di tepi pimatang banda sambil memandang ayelia, nak adang duduk maranuang. Mengana agak-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekar tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penanyik badan bararak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akiannya tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayoan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai raya tarago indak bertanya batundo kabilak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lamo berkurang hari ketiga baparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak tak paham apa tujuannya. Indak ado niat di hati melawan ke pemerintah apalagi ke memberontak. Walaupun ibu-ibu berkata menyambah-nyambah indak mengurang maringani. Ciek tanyo ciek terajang alun menjawab kaki laki taruh sebentar di lambuiknya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke duang ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau hinggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya. Konolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak terasa di muka cando kesakitan. Memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura ansan bagai. Sebab Allah dek itu. Nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibatnya risiko. Orang hidup banyak akanya, orang mati banyak kiramai. Langi indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untung kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangi bak kencang pudu. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecamadang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang. Sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan. Nanalah mendapek surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madang. Tengah malam pukul 2 balik. Tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namun Mbak Adang murtigo salapan banyak rombongan. Tangan tekabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak diberitahu lah paham nang terjadi. Itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado. Ado pulo mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadanghan yang tak berbunyi semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagara-gara entah apa beliau waco. Sini duit roda berputar pengawal melempek nanya.
Oto berinsi jauh juo menuju ranah kaki buki Derimbo di Pasawangan. Sinan menanti juru tembak Algojo pencabut nyawa badia bakokang di tangannya. Datang perintah musuh itu. Semua turun. Setibo sampai di bawah dihalau ke tepi-tepi yang mahadukkan nimbiang batu di muko bangarai dalam. Hindak tarago bakumando badarun bunyi piluru menggaga di malam butuh. Sadonyo rauk ke jurang di bawah kali sopeso sudah itu Hanu yang tamai mati. Pagi menjelang subuh masuk di antaro tumpukan mai cie magara menggurayo lalu duduk taruhnya tagak bajalan Mailia Banda. Siatu Maadang. Masya Allah. Maadang babalia idut jalannya gagah. Nyampang tensano di pareso badan barasiah tak bercata salai rambut tenang gugua. Mulus. Apa kau sebab karena itu? Apa kau sebab deba itu? Antah piluru ndak menalo, antah maleset makan pelor atau jangek baliak Betawi, antah. Dan nyato dan kejadian wakatu badia malatih baliau satu tarau samo betimbun jenam banyak. Tapi orang mati inyo selamai lahaman baru keluar merangkak melerang tabiang menuju Pimatang Banda. Hari lah tarang-tarang yo Maadang bajalan taruh menuri aliran Banda. Tiba di lubuk tepi sawah berhenti mencuci baju sirah di daerah orang lain. Selesai mandi berkusuak berjalan-jalan yo lah tiba di tepi dusun. Sinan bersobok anak muda mukunya nampak kecamesan. Sesudah tanya-tanya beliau mai yang pulang nanya ke pondok Paja Cakoh. Bapaknya sedang tagolek, kaki bangkak, badan hitam ulah dek biso, ulah sendok dukun jauh sebalik kampung. Maadang datang menawai. Nyo tampuang salerojanya sesudah ditakan langit-langit je tapak empu jarinya. Yaitu dicabik biso kini lah cegak semperono. Gadang ngati seisi rumah beliau di sanjuang-sanjuang. 3 hari menjadi tamu badan segeh parit pun kanyang pitih lepek bakal terau. Maadang permisi pulang terima kasih bapak kubu. Kini berubah penampilan. Sungui icukua licin kepala di bola abis. Betungkek manau serueh langkok je kaco mata hitam marepe jalan manapi. Di pada suatu patang Sahrial komandan kokam pasukan Muhammadiyah musuh gadang orang PKI. Tinggalnya di simpang 6 di ranah kisaran timur. Beliau mendapat tamu orang buto minta sidakah sinan mauta panjang lebar. Berganti-ganti berkisah samu bertukar pengalaman. Akhirnya berpagi-pagi malapeh rindu jetaraga. Memang patut istan. Si buto guru sileknya bakeh menuntut bala diri. Ialah Pak Kubu rangimbaukan Maadang sabananya. Adapun Sahrial tahu nasib gurunya. Namun tak dapat tolong bantu magak namo dalam korup. Kini ko jadi berubah. Walaupun bermusuh ide, tapi antara guru jemuri tabuhu hubungan batin masunya membalik jasu. Ditambah raso bakampuang orang salah buah setepian jadi rasio salamoko. Bukan pulau menolong musuh, sabab mandua terbilang mati bacoret namo di buku hukuman Allah menjalani. Maka kini lah seminggu menjadi tamu Maadang lalu diantar ke ranah ketabian tinggi sekolah tampek samantaro di rumah mandeh dek Sarial. Selesai sore menyurek di lapeh saratu ongkoy, Maadang berangkek ke Balawan menumpang kapal Batanghari menuju kota Betawi. Selamat jalan Maadang. Pertengahan tahun 67 Maadang mendarat di Jakarta mendapek ke Petamburan. Basuo rumahnya dicari alamai dia dek Sarial. Mula-mula orang curiga candu menulak je karenah. Tahu alun kenal pun nindak basuo ikaulah baru petui orang angkan menerima. Tapi sesudah surat dibaca berubah sikap beliau bersukur ramah-ramah. Babaso yang mulia manis sajua hati Maadang kini. Adapun beliau nangku kunci palangkin dek Sarial sangkik di Medan dahulunya. Si adik nama panggilan anak ranah Lubuk Aluang. Walau bukan orang sekampung lain daerah tanpa asa namun lain CBA yo. Kebetulan sama sesuku kari raso berunsana.
Ditambah pasan di sure aluran mamak dek sarial, inyolah memanggil mamak pulau bertambah dagu peci ulu. Indah lama makan bataduah tibolah niat bau sau menyambung hidup tiap hari. Caliak-caliak ke pasar disilau ke kaki limau menggalih batu dan taraga. Lalu disimak orang mahasah cara memasang ikat cincin taruh bernilai baharagu. Rasu-rasu kalentehangan mantap lah hati nak menggalih. Barakait bantuan modal ditambah siso ungkuh kapa, makupailah beliau karawa bening di ranah Jatinegara sinan pasanya batu cincin. Di Bali segala dua batu akiak murah haragu, Ginyang Suleman di Momani sepah jenilam jauh lumut merah siam merah dalimo metu kuciang je pancawarna kalimaya segala macam. Kalau pirih je bulu safir atau zamrud sarato robi bukan ukuran kaki limau. Ko ado barang menaruh itu palasu barang suntik nam paham tukang batu saja. Bamulai terasa cangguang, tapi dia lai di bawah hati lamu-lamu tabi lah candu kini lah paham habis bana. Lama naruh roda sepeda pemuta matu gerinda, mahasah membantu batu memoles nyepasia intan sesuai minta kandak orang. Alah setahun manggale batu di kaki limo toko Cino di rusuak pasar Rawamangun. Ulah dia acok pengusiran pindah manatap di Majestic tapeknya di Taman Puring. Dia musuh banyak gadang-gadang pindah pulau ke pasar rumput di Siko lai sebulan. Bararak madang ke Gorowol ke Cipulir jo ke Ciledug bisa sauranah Tangerang. Akhirnya ke Tanah Abang di Siko nalamo bana. Di trotoar sepanjang jalan salampih pasar Auri kini laya di Taman Kota Siko madang tersampangnya. 3 tahun menggalih batu hasilnya ampe-ampe salapan dapet sekiro ke dimakan. Namun sungguh punan baitu, de usaho cucua keringe rasaki halal warasiah terasu bana barakaitnya. Hati sanang batin salasai aman santoso perasaan. Kini mengontrak rumah petak dalam bilangan Jatipulo. Tapi stan olau indah basau de ange kota Jakarta maadang raso kedinginan lalo juliang tiok malam. Salarui salamonangko salasai sajo jalan bendi di malapa di sinan makan lapau wartek sepanjang jalan lapau rangawak nak tagagai. Kain baju tinggal memakai bibi subalah mencucikan langganan bayar sebulan. Nyampang taraga nak bakuang melompek sajo kebongkaran atau KPI pejompongan pokok murah Bali Bencek. Tapi kok dikaji di papabana dihitung biaya tiap bulan. Mungkin rancak babini bana manang jual Bali Belusing. Entah memang iyo kejodoh, cocok rundiang putui etongan jejando barana tigo siayu tukang jamu gendong asal dari Pekalongan Joiko madang ini. Salamu berumah tangguh agak santai ide madang lah hacuk perai menggaleh. Apalah sebab dia itu, dek bini pandai berkureh tajamin balan jodapua. Tinggal mencari uang lampu bali rokok minum di lapau atau pembayar sewa rumah. Karajanyo siwik Jokode mencari angku nomor BT. Waktu itu selama musim SDSB alun dilarang jadi proyek pemerintah. Disangko wakwa juo takana empok jodadu disiko bana terambaunya maadang mulai tepurua. Iko karajo mahabihkan ndak dapet main bekicuah. Siluah je cadia ndak terpakai. Nyampang kok takut manggih bawah hampek tingginya tujuh. Iko menembak dalam kalam dari saratih manang cie ngilo merintang angan-angan. Ulah mendanga bisiak kawan sesuai pulau jorasian dijual murah batu cincin. Lamo-lamo galeh tahun cangkini lah tinggal aku tak kacau. Mulai pemberang pemburangsang main tanpa main tampeleng. Kok talai nasi talatak minta rokok tak kunjung buliah piriang tabang kalih melayang. Sialah orang ketahan. Awak payah mencari pitih laki menganggur ke jam kulo. Si Ayu pulang ke Jawa sampai kini tak balik-balik. Mungkin dia utak kalang kabui pangana susah bejarumek tambah begadang tiap malam. Maadang lalu jatuh sakit tensi darahnya 200. Allah. Kapai ke rumah sakit atau dokter praktik umum berpitih indak disaku. Utang kalapau laba limpik sewa rumah menyasak jo ke dariak-dariak tengkuraknya.
Maka disasuk saja saladari daun pokek dan belimbiang bawang putih segala macam. Usah kencegak makin lari kinilah panjang-panjang pikir. Kopi manis hendak berhenti sambanyo beragam jua adang teh talua disesohnya. Akianyo ampal darah tinggi lah 2 hari dan tak duduk. Tengah malam pukul 2 kali beliau terasa kaya lalu merangkak ke belakang. Baru masuk ke kamar mandi tas sanduang di tali timbo taji lapak di lantai semua. Lagak lama antaronyo dicubo-cubo serinsui. Tangan dijambo tak menyampai, kaki lawarek dilangkahkan, indak kesial tak tolong. Sinan bagaluang sampai pagi hingga datang mempunyai rumah niat menagih uang sewa. Baru tetangga berdatangan di tetiang ke tempat tidur. Badan layu asabala kida mulut pencung liwa babuyah mengecek tak jale amek. Rupanya beliau kini stroke sutan. Dek bidan sabala rumah disuntik diberi ubek. Dek lai dapet naringan bisu tagak-tagak rauk menete di tepi dinding makan dianta-anta orang. Dek warga berkeliling rumah dilaporkan bagi RT. Ada orang Padang jatuh sakit, bini lari pemilih indak kini tabari yang surang saja. Di Pak RT orang peduli kebetulan orang awak pulau diantar ke rumah sakit dirawat dicipto uang pangka petongan warga. Lah sebulan lemu dirawat madang beransua cegak lah buliah berawat jalan caking sekali 2 minggu. Tapi rekening alun babaya ditahan di rumah sakit. Walau ditolong surit musikin narago ubek tetap dibayar, RT tak mungkin melunasi. Sesudah si adik dihubungi orang tapatan dahulunya, beliau menolak pulau indak sanggup membantu surang. Maka sesudah dipikir-pikir tabi alhaka dek si adik mencari ketua dagang orang sekampung di Madang. Tinggal beliau di Bekasi, Magala ketik sempurna. Pihak makatik tua dagang lalu dibusuk di pengurus batamu muko Jamadang. Di sinan baru ketahuan stan siasan tabuah malah kironyo orang jelatang di nagari kecal miang di dalam kampung banyak dusunyo kerang awak. Itu sebab balapeh tangan organisasi kebaratan. Antilah diurih pulo sabuah nalain ke ditolong dia nak masuk penti jompo. Siko si adik menimpali. Ko angku indak bersedia biarlah hambo nak bayo jo pihak pengurus PKDP, mungkin kami orang piaman bisa membantu jo biaya menolong mengeluarkan. Mendengar undiang sepatah ko tersentak jiwa makati, mako jo pitih pribadinya Madang dikeluarkan diajak dibawa pulang. Di mamak ke disempono tua dagang berpengalaman orang kayu suku dimakan Madang dipawasokan. Makannya diawasi, disuruh terapi olahraga ubeknya diagih tarus. Lah lama bakal lamuan beliau bertambah cegak yuo kini lah hampir semparono. Kok muncuang berbalik lurih mengecek lah jaleh banah, namun tangan bepangku yuo berjalan kaki meleu. Kok dilihat dipandang-pandang dibanding jalan dahulu jauh benar perubahannya. Gagahnya tak ada lagi. Sumit kulai matola kuyu kecek goyah lamo kesampai pancangang maduk kemana. Indak saja batang tubuhnya mental pun lari pasangan. Punah Madang nan saya suak kini mak loyo nan sesuai loyo luar loyo di dalam. Kok dulu manga mengecek jawasi haramnya luko ditembak indaknya mati. Penyakit pandai membuat awak pulau retang mau bek. Tapi kini bah ko iyo lai santi yang cuba hilakkan gayung Tuhan. Baru cengkunik bananyakan rabah bertahun deweknya punah segala peduniaran. Rasaikan Madang. Sebagai orang disantuni Madang pun tahu diri. Nyeminta lalu di garasi keganti satpam jaga malam. Disapu seruk di laman disiram bunga petang pagi. Atau membuka menutup pagar malap oto serta motor. Mulai waraja sopan santun heriang gendeng jawa sovasi tarati laku parangai itu bama papakaikan. Singgo keluarga makati sarato tetangga kiri kanan gadang kaciak tuyu mudo sadonyo sayang ke Madang.
Adapun mak kati nangko orang tua tampik bayo sesepuh di lingkungannya, beliau pun pengurus masjid jabatan wakil ketua merangkap di bendahara. Itulah sebab karenanya usul beliau diterima mengganti garim jemaah adang dan lamo minta berhenti. Mak adang pun terima suku. Lamo bana idik menumpang raso menyeso orang bana terima kasih yang kukati. Kini lah pindah ke musaji. Babiliak bakamar surang kompor lai paragai cukui beliau betanak makan. Karjonyo indah labare. Patang pagi membantang lapiak menguras sampai bau luak menyapu luar je dalam. Setiap waktu masuk mek siap dikontakkan 10 minit sebelumnya kasih mengaji laba putar menunggu muazzin datang. Waktu wirid pengajian baik itu pun hari Jumaat mak adang agak repot konon pulau bulan puasa masuk tarawih juta darwih apolai malam takbiran sibuk. Walaupun maleo-leo tangan dan kida basusukan, tapi mantap barasyah karajonyo rajin jogigiyah nanta puji luruh jujur nanta kato. Ko ado barang ketinggalan biarpun terompa selop Japang disimpan disalamaikan. Konon pulau pitih di kota Asia celengan bekuliliang cukui etongan samparono. Itulah namanya babkan jamaah ibu jemaah adang. Acok dia orang pitih di zakat disadakahi talabiah di hari raya. Pitih dapet saruang dibari kupiah di baju koko Allah baluji tangan bagai. Alhamdulillah. Lalabiah setahun jadi garim marbut kecek di sinan. Rasa tanang jiwa di dalam salasai utak pengana berasiah matu batinnya. Pada awal mulai karajo hanya sematu cari duit. Menggalih rasu tak mungkin mengemis baik rasunya kapulang dan indak benar. Kau indak ditolong dia makati lajaleh paunyi kolong manete manat yang saya menampung salo-salo tu. Tapi kini kostan selain hidup dijamin sadonya ditangguang orang. Ado hakimah nan mendatang ikon aladang sukowana. Yaitu hati tanang jiwa nalapang selama rajin beribadah mendengar ceramah pengajian. Puasa sunat kami sinayan sembayang tahajud tengah malam sembayang duha pagi hari. Rahmat ikulah nan tak ternilai. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih kena menolong. Tiap malam menjelang lalok sadang hano urang kulil yang maadang meranuang surang. Adang menangis sadusa dan lah basah kalau ngulunyo mengana doso selamoko. Makin acuk mendengar kaji ceramah buya di musaji. Tambah kucuk tali jantuangnya mengana-ngana hidup kamati dia kira ba'alai suat. Dia tong indak taitong dibilanglah banyak ame dosa lah banyak tepabuek tak mungkin barang pun lain. Menurut surah guru-guru biasa gadang bijo bayam dapet ganjaran pembalasan orang menuntut pembayaran. Iswa hari di padang masar tampek naraco jetimbangan lah nyato barek kekida. Menampuah titi jambatan sarambui di bala tujuh tampan badan bun kenaraku. Na'udzubillah, Masya Allah. Kini membayang tampak jaleh tumpuan doso salamoko. Bara gadang duraku anak mandehkan duang maragang nyawo anak dilapiak judiju. Nampak-nampak di ruang mata rando di gadis tainayo ulah kaji gas yang tengkurak. PRRI dibantai api informasi dari Madang. Pengulu Imam Jokati dileceh dicumehkan. Pareman patah-patah kane kakinya di terminal. Anguk Pak Mandu anan malayang kane gayu ang siuntuang sudah. Itu baru hubungan kaitan dengan manusia. Di kana pulau doso katuan sumbayang ndak merasa puaso sekali haram ampok pemenan tio hari tua keganti minum kopi zina dan tidak pakai mata sambuan. Terlampau banyak kalau dibilang stan panua halaman kalkulator error komputer dibuli ya Allah sesaya nak ketahu. Tapi dek lagi rajin bertanya sungguh beraja dek menyimak awak si pangka di musaji lamu-lamu tau beati tabi semangit beribadah mulu maurai cek-cek. Di palanca bacaan salat diapa ayat surah Amma sampai bisa membaca Quran.
Kok semenjak mulai sembayang nan pandai hanya rukuk tagak kurang sujud awak pun sujud. Kini lah paham tahu bana langkok zikir doa-doa dan sunat serta wajib. Kunan kaji dan berterima sebanyak-banyak dosa segadang-gadang maksiat. Kok lai tobat nasuha Allah memaaf mengampuni pupih parasiah tak basisuk. Iko nan Allah beramalkan, yaitu mengaku rasa bersalah, berjanji indak ke maulang, membanci apa yang dilarang. Itulah tobat nasuha, bukannya tobat samalado. Makin dikali makin dalam tambah dikanang tambah nyato bodohnya badan salamuku. Walau awak berbuat jai orang balaku bayak jua muku kamalah disuruhkan. Bahagia pertama serial menyelamatkan angok di ujung-ujung badia awak buronan masa itu. Kedua ketik sompono ku indak jasu beliau mungkin kejadi sarok balai tampan kemati uya tinggal di kota kadang nangkep. Keduanya orang sekampuang nan salah buah setapian dun sana caro banagari. Deraso baradai balimbago basuku bapuak-puak gadang tolong bantuan adik anak ranah lubuh aluang menyambut dagang dari Medan. Rasu uhwah Islamiyah jamaah mensaji menyentuni ikhlas tak ingin narok balik. Masya Allah, Masya Allah, alangkah hinonyo dari nangko ya Tuhan. Orang sekampung sanagari, orang sahadai salimbako, orang saiman sahagamu itu menambo zalimi salamuku. Kini di saat awak tak badayu, bukanlah sumpah batarimu, bukan pulau dendam kesumat, malah dibantu disantuni buruak ditimpu jenan bayak tubuh di balai ayah susu. Maafkan mambo, maafkan. Sebagaimana nan biasa di bulan Ramadan macam kini agak sibuk gawe madang. Sesudah salat mugari selesai pulau berbuku, disusun lapiak sajadah dipasang layar pembatih antara pedusi je laki-laki. Si pikir lalu disiapkan jamaah barang suat tiba, lama-lama saf lapan wah sembayang Isya dimulai. Sebelum salat tarawih ceramah kutum 7 minit, beko selesai pulau witir tadarwih bersama-sama jam 11 baru pulang, itu setiap malam. Waktu ketika itu petang kami malam Jumat seminggu hari kelebaran. Semenjak luar siang cako maadang tarasopan yang agak bare rasa kuduanya. Mungkin tensinya agak naik. Selama bulan puasa banyak memakan dan bersantan. Atau sekadar nama biasa barangkali entah kok flu je masuk angin. Dan nyatu sesudah makan ube agak lungga sakit kepala tak sampai lepeh puasanya. Anggota tadarwih lalu pulang, tinggal maadang surang diri menyusun rea jupuraan menyau memasak pintu. Hari dan hujan-hujan rinai udaro agak lambo amam. Beliau alun pai lalo asik menyusun-nyusun kain. Dipakai nempal yang baru, koko paragiah de makati saratosa ruang gajadu dua. Sesudah segeh memakai maadang ke kamar mandi maulang menjawe ulua. Lalu duduk madok maherak mulai berzikir panjang-panjang puih berzikir nyaman doa. Sudah itu sembahyang sunat. Habis salam takabiyah pulau, beliau kini salat malam sengaja tadi alun witir itu kaji berterima. Selesai sembahyang sunat penutup 3 rakaat, maadang menjambur rea lalu mengaji surah Yasin bersambung surah Taubat, surah Ikhlas menamaikan. Di dalam halayan surah tersimpan catatan doa itu yang sedang beliau baca. Ikulah doanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masta'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkaulah Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau. Engkau yang telah menciptakanku dan aku adalah hamba-Mu. Bahwa aku dalam penguasaan-Mu sesuai dengan apa yang mampu kulakukan. Aku berlindung dengan-Mu dari segala kejahatan yang Kau ciptakan. Aku telah terima nikmat-Mu tak berhingga
dan aku mengakui dosa-dosaku. Karena itu, ampunilah daku ya Allah, tiada zat yang dapat memberi ampun kecuali Engkau. Sesudah doa dibaca, entah apalah tu sebabnya, tiba-tiba angoknya sasak mata galok pandangan kalam babintang-bintang percayaan. Sudah tu, entah rasian tu namanya atau sekadar perasaan, badan terasa di lautan galok kulito masuk itu. Gilo digulung-gulung ombak di lamun-lamun galombang. Tiba hujan serta badai mahampeh kian kemari sudah membubuang di hayaknya. Indak lama sesudah itu, angin baransua usai jua lawi memulai agak taduah kinilah tanang samparono. Di saat ketika itu tubuhnya rasa terapuang dibawa dijujut arus. Mailia taruh mailia entah ke mana. Tak tahu arah muarunya. Entah di mana tu agaknya. Dari jauh nampak cahaya bermulai terkijok-kijok. Kini semakin nyalo jua. Rupanya itu nan batuju kekian badan dibawa. Kinilah hampir tiba lagi. Lah tiba di tepi cahaya badan ringan bak rasa kapeh malayang malayok-layok masuk kawan dan bagumpa putih janyah tarang sabalik. Tiba-tiba badan manusia jatuh meluncur masuk kabut. Entah kemana tu agaknya jauh. Kemudian lanyu hilang di ranah tak bertantu. Menurut dan sudah sajam sebelum sahur suara Maadang latadanga menjagokan orang berkulit yang melalui mikun saja. Beko disambung je salawat ataupun kaset pengajian sampai waktu imsak masuk. Tapi bakolah sekali ko suara beliau tak tadanga. Mungkin si pikir sedang rusak atau Maadang nentak kalau mungkin juga kok kurang siai. Ditunggu sesudah imsak dinanti waktu azan mikun sajian yang jua. De indak tadanga jua imsak lewat subuh ala masuk mak kati bagagih kemusaji azan lapatui bakumandang. Satibo liau di surau pintu gadang batutui jua di toko sambil berimbau basura memanggil namu sepatah hindak menyanyi. Waktu disiliak dari jendela nampak Maadang cando sujui duduk bersimpuah samparono mukunyo tungkui karya madok luruh arah kebelat. Dek diimbau tidak terbangun mak kati menjapit kunci serat. Oranglah banyak menantikan. Lalu dibuka malah pintu langsung mahoyak menjagokan manga dek lalu lama bana. Tapi Masya Allah, saat itulah ketahuan Maadang lah tiadu. Diresik jantung tak badata angok baranti turunaya. Tapi badan wangi jua. Untuk memastikan menjalehkan jadi yapik doktor di Subarang, barulah sinan tersayahnya beliau tak adolai painyo alulamu bana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di pagi Jumaat itu rami orang selisih basah ke dalam munsajid muhajirin. Sinan takziah rang menjangwak mai Maadang babujuakan. Selesai salat Jumaat bayar yang salat jenazah tarikh bararak ke Pusarong. Baduyun orang mahanta sampai masuk kaliang lahat. Di TPU Karet Bifak dalam wilayah Tanah Abang ada sebuah kuburan baru terletak sebelah barat sesampiang jalan ke Bendungan. Di atas kalang ulunyo tertanam mejan bertulisan Muhammad Hasan wafat tanggal 31 Maret 1981 dalam usia 56 tahun. Itulah kubuah Maadang urang baga dia gambaruah dari tanah baliak ke tanah indak nengkaka di alamku. Sadonyo punya milik Allah. Siapapun jua orangnya, baga atau penakut, pamberang atau penyaba, tapuji atau takutua, di suatu saat dapat panggilan dan itu pasti. Di sana pendengar sampai siko kisah Maadang. Sayo patah tabang baranti api padam puntuang punanyi kisah tamat cerita habis. Maaf diminta ke pendengar. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.